Chalawui apam mathā khala yangmilu. Hello guys, welcome back to my channel. Arui hi ishi zatham kahakla khathakna. Eni ishi arui ngazin hi yathi zatleiye. Ani. Hello guys, jingla. Hello guys, ba. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Se, se. Arui hi ishi iramwui thāda khi meikhala ishi shim nganai. Chibing chi yangzatda khaleine. Teokha amanao kaplaga. Ngazin hi, makuine maina ringphāna leiwa. Ina theike. Chalo, yongchakva, shapha changkhatte. Laga kachungchung matheiwo. Chai ba vālu chi, awo ayi. Achon, achaiwuili vālu chi. Hina ra hina, Challow kong. Hina kong. Oh. Ra chili. Machi hāngkaphai chara chine chi. Challow machi hāngkaphai chi. Chila ina chitheira sāra hi Challow River. Challow kong ne hi. Machi hāngkaphai, chi farm. Chi hāngkaphai. Chi hāngkaphai. Hiu hi. Oh, ara ja apamli jin hi haingarok chila hi. Kha kha chili snow tāhaowe. Oh. Kong wa yo chili. Gari eina hi lunghaisāra chila. Acha, chithāla mo. Gari eina chili snow tālaga chili. Oh. Sei, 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 sei. Hiwui kong hiwuili machi hāngphaila, ara machili ina chitheira sāra. Oh. Hi ishiwui farm lui hi. Oh, hi yongchak rong farm lui hi. Sei, sei, sei. Ara chiwui eina phoklaga. Chi, ishiwui farm lui. Mathalui. Mathalui side lei chi. Mathalui va ishi maningda ni ya? Oh. Scary, come. Iva yamlo. Awo ina ili amakap mi fuka iva shoklo na shi. Ivana, ishāwo eina ishānili atam mamithura. Thanks, Challowui apam mathā khala yangmilu. Challowui apamla hi. Shimpam naoda hila shimpam pamsāra, ara chili pamhaohaira. Challowui apam kho hi. Oh, hi. Kho hi. Chi, ishi party rot khamrat chi, ivana. Thāda zatda leine ishi arui hi. Tālu, tālu. Awo, hili rāfilo, hili aina amakap mi anili pamzanglaga. Da. Arui ishi photo session khuikhavai, thorang sāda khaleine. Arui ishi photo kapkupaira ungra. Photo kapkupaira ungra. Mommy, curry, curry. Curry, curry, come. Shim ungshung leira ishi. No, I love. Hello, arui hi ishāni ini Machira zangkhui sāda. Zatdalei. Chalawui machi hāngkapai apam chi. Chili zangsāda zatlei ina chitheira sāke. Machi kathāda hāng, chaloli. Machi kathāda hāng, kathāda shok chi tong hi. Video kateilila leikahai thai. Da kuplāk eina va kap, makapluike kha. Da, kathāda machi chi khawok, laga rakhong, kathāda hāng, chithā chi, tiakha. Zangyangse. Wa, arui hi kasā. Sāmeikap kaji atam kasā pung akha makhai. Khani chi atam neo. Kasā chi thire. Chi sāni zatle. Shimli kaja kha hāng chi kasāne wa machi chi. Chi. Hithāda amai sāi chi. Hina azing hina kong. Har mazangshung chieina chitheike. Chi. China chi. Laga hina kong. Kong tara khamara atamliva hi shokpui china o. Kong chi. Kahak kavai ni. He. Chi. Dai machi hāngvai sāra china hi. Arui honva. Mi kachungana mahāngda, thāda haida khaleina. Ratli achona kashina hāngda lei. O chi. Chi, hithāda. Hithāda shokshina chi ura chi, hi machi arui. Chi. Hi, machiwui aruina chi. Ra, hāngda khalei chi kāyang sāra. Hello. Cho. Machi hāng chi a John. Chi hāngda hāng china hi machi. Kapai na ok thi kasā, kasā, kasā. Hili pi zanglaga hāngda khaleina. Oh. Chi. Hili pi zangda khaleina shi ya? Mapi ko masāpai phalungle ya. Cho, oh, kachi kasā. Kasā chi. Theng maman kha hi pa hili theng maman jide ya. Ra chiwui ne ya. Chikita maman ji. Chikita maman. Cho. Kavai ne machi hāngda khalei. Meithing, meithing. Meithing, meithing. Kachang kavai ne. Chi, ada pilaga hāng china hi. Ajon na hi kachāna hāngphok chida ni shi. Shi ya. Ha. Tuesday. Tuesday ko, ha? Tuesday. Tuesday, aja Wednesday, Thursday. Laga hāngkya hāngngaira da. Tuesday wui hāngkaphok chi ya? Thākha Tuesday, Wednesday, Thursday. Aja Thursday la thākha kathum thang makārangla ahāng shākha kathā hāngkahai la chi. Kapai maningmana. Kapai maningmana, okay. Meithing kachang kha, yang pangshap kachang kha. Kachot kha. Khi atamli chungmeikapta hāng chida khi kachang atamli. Oh, chili. April vāshung ye. Acha, chili va hi full na bing kanra. Ne. Handa hili lumlao mei kharli. Main local li va. Arui va hina hi khanini hāngda khaila. Oh, kathui. Laga thingna ra, chili rāthāngarok ki ni shongfa eina. Hi rāthāngarokra, atang atang. Meila. Hili rāthāngarokra, shongfa eina. Laga thākha hina paimei khar jin. Ara thing kaphunga paimei khar yang, li jihothaida da. Khareli va mina phungsāda ya. Oh, kathui. Ma. China ida khang kabeng sang khamei sāra le. Ira mo he. Ma, hina kabeng mei khar na. Kapai maningmana. Amanla sakni, wo hi kayākha yorda khalei, kasā to ara, khanini? Shākha. Khanili shākha ya? Iramlila shākha la. Ili khuikhali lei sākha ya. Ma, chithāda. Chiva aji chang lei. chithāra. Na, pāningna. Chi, ngachee chi hithāda khui china, hithāda ok china hi. Hi katheng kahomang mamna. Hithāda zingkum peida hithāda okshon china wa hi, ngachee chi. Ngachee. Ui, acham de. Ngachee pātha khui china. Arui shani ni hi zingkham sāmeikap chi atamna wa. Okathui. Ha? Ishani nang daily pangda lei chi. Nei. Mazatram ramna da phaningla ni. He. Nari hala pangase. He. Ishani ni. Khanukli zangda pangda lei de. Kachot, kachot. Oh, masi chi ringkaphā. Masi de phangra chi ringphā. Kari zo. Ringkai ngani. Machim phungai da. Thiki jere. Thiki jere. Chi zakshi mila chi jo mahang da. Shim sāwui zakshi tarākha lei da. Ara, ishara kela lu khuivak phai machi. Chi phungda lei. Chi hāngkakhui kasāna wo. Khalomangli va. Kachāna. Vātākhuilaga semkhui chi. Chi mangama khamaya khalei tla sai. Amai ite, kai wa thang so atam chi, chi. China kachot lam ning she khi, khim tham re. Hello, nawuiva khari cho. Nawui hemphung ramra. Hemphung ramra nawui chi. Hada hangda khaina ra shimli. Cho. Cho, khai hiya re shi, Ukhrulli khuivak phai. Chalo wui khai. Chi. Shawana shaksāmi le. Ukhrul khuivak phai. Lat lamungla mik mathāda samthā pamle chi.